Деций, хьо Ӏожаллах кхоьрий? Сой, Аллахьан дуьхьал кхетар дукха дезаш волчун дуьхьал кхетар Аллахьана а дукха деза. Хьо Аллахьан дуьхьал кхетар ю аьлла хета хьуна? Дера деза суна Аллахьан дуьхьал кхетар. Хьо Аллахьан дуьхьал кхетар ю аьлла тешна ю? ВаллахӀи, Делаца дика ойла ю сан, со цунна дуьхьал кхетта. Къуръан тӀера мел дага хаьа хьуна, дӀадеша хьалаела, ас дуккха дика лур ду хьуна цо соьга аларна сатесна ю со. Ахь мел динарг хьо Далла тӀекхачо ца тоьуш хила ма тарло. Аллахьан къинхетаман юкъа ма гӀерта хьо. Аллахь ву хӀокху долу дуьненна цхьа къинхетам боссийна, 99 къинхетам шегахь битина, тӀаккха хӀара долу халкъ ду-кх цхьана къинхетамца вовшийн къинхетам беш дехаш. ТӀаккха мел боккха бу цуьнан къинхетам, къематдийнахь цуьнан къинхетамо вай а чулацарна сатуьйсу вай. Аллахьаца и бакъ йолу ойла бен яц сан. И дика ойла ю сан Делаца. Гуттар шадерг вон ду, вон ду бохуш, вон ойла хӀунда хила еза сан? Вон ойла хила еза сан боху вай, делахь вай халонгахь кхоьллина ду. Вай Ӏамалшна юкъа ма гӀерта, вай Ӏамалш лекхадохур ду вай. Адамийн сино вониг ма хьоьху. Кхин тӀе а вай догӀмашна тӀехь, кхечарна гергахь мало еш ду вай. ТӀаккха ялсамани хир ю аьлла тешна муха хир ду? Син тӀе ца дуьллу Дала цуьнан ницкъ кхочург бен. Со Далла сайна деллачунца Ӏамал еш ю. Аллахьана хаьа соьх мел ницкъ бу. Сан ницкъ кхачахь алсамо къахьега боху Дала. Амма ас мало яхь, сан дог ца дагӀахь, стигалара деши я дети чу эгар дац.